Dia orang pecat. Wah! Wah! Woi! Apa? Oh! Tiko dulu! Ada cerita! Ah! Ada cerita! Ah! Ada cerita! Ah! Oi! Awas! Awas! Untuk Wakocai, ada kabar baru. Di dusun kita ada cewek baru. Duduk di muka, dia pakai baju biru. Senyum-senyum sama aku, cewek itu sangat lucu. Makan cempedak, mata sekok di senaung. Entah iya tidak, jangan buat aku bingung. Memang dari dulu gawe kamu meloloi aku. Kata kamu cewek tuh lucu, sekali tengok macam sumbu lampu. Oh? Apa nama? Kau keke aku. Udah selot tu. Kau sebut-sebut sumbu lampu. Oh. Ya, kamu jo, tak mantu aku, tak keke mana pun gini tu. Cuba, ya aku pulangnya aja. Oh, memang dasar mata kau tu lah yang lapor. Oh. Kau tak percaya yang aku lihat, semuanya itu nyata. Memanglah aku tak pernah percaya. Otak kamu isinya cuma batino. Memang dari dulu kau tak pernah percaya. Madaklah nyampe kini wah kau jadi bujang tua. Wakocai, ada kabar baru. Di dusun kita ada cewek baru. Duduk di muka, dia pakai baju biru. Senyum-senyum sama aku, cewek itu sangat lucu.
Ayo makan cempedak, masak tekok di senaung. Entah iya tak tidak, jangan buat aku bingung. Memang dari dulu gawe kamu meloloi aku. Kata kamu cewek tu lucu, sekali tengok macam sumbu lampu. Tak percaya yang aku lihat, semuanya itu nyata. Memanglah aku dah pernah percaya dia tak kamu, isinya cuma lah batino. Memanglah benar Jok, apa yang dikata kamu. Kalau tahu budak tu lucu, ngapa dak nyebut dari dulu. Daripada kita bertinju, lebih baik suit dulu. Siapa yang